Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat bergabung Bapak Guru Hebat Kalimantan Barat. Bertemu lagi di seminar online kita pada hari Jumat 23 Agustus 2019. Perkenalkan, saya Agung Satria Utama sebagai host pada sesi ini, dan yang menjadi moderator pada sesi ini adalah Bu Irna Rosiana. Pemateri pada pagi hari ini adalah Bapak Guntur, dan yang membawakan materi tentang peran uang dalam kehidupan. Dan sebagai petugas-petugasnya adalah player Bapak Guntur, presensi Ibu Francisca Mael, perekam layar 1 Bu Yumiasi, perekam layar 2 Pak Agung Bakti. Sebelum kami saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Gatot Hari sebagai Direktur Simameo Trade Center Indonesia 2. Saya ucapkan terima kasih kepada Bu Siti Zulaiha dan Ibu Umi Tria, Bapak Hairudin sebagai 3 pilar VCT Indonesia. Dan saya ucapkan terima kasih juga kepada Bu Eli Yuliana sebagai Koordinator Wilayah Kalimantan Barat. Terima kasih juga sama Bu Sarifah Eli Dahli sebagai Koordinator ISMK Negeri 1. Dan terima kasih juga kepada Bapak Arbian sebagai Kepala Sekolah SMK Negeri 1. Untuk mempersingkat waktu, saya serahkan saja kepada moderator kita, Bu Irna Rosiana. Pada Ibu moderator, saya persilakan. Dimana yang namanya uang ini punya itu yang sulit untuk ke unsur memakan uang dalam kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang telah kesempatan menjelaskan berkaitan ini sebelumnya mengulang sejarah mana terjadinya uang. Kemudian nanti juga akan saya menjelaskan berkaitan dengan pengertian dan syarat uang dan bahkan si uang itu sendiri. Karena uang yang sampai saat luar bahkan sampai sekarang masih berlomba-lomba untuk cari uang. Nah,
berkaitan sekarang karena hal ini bila adanya secara bersama bagaimana menemukan salah satu yang alat tukar yang mempunyai nilai yang bisa menentukan nilai barang itu tersebut. Nah, semakin bertambah banyaknya kebutuhan manusia menyebabkan sistem barter tidak mudah dilakukan. Hal tersebut mendorong orang untuk menemukan suatu komoditas yang dapat digunakan sebagai alat tukar. Nah, ini maksudnya. Nah, kemudian dan syarat uang yang diterima atau dipercaya masyarakat sebagai alat pembayaran atau transaksi. Kemudian yang kedua di sini syarat uang itu diartikan sebagai syarat suatu komoditi dijadikan sebagai uang juga syaratnya. Nah, jadi syarat pertama yang namanya uang itu adalah harus tahan lama, kemudian nilainya stabil, baik itu nilai nominal maupun nilai intrinsiknya nanti. Kemudian mudah dibawa siapapun dari usia berapapun, dari kalangan manapun, uang ini mudah dibawa dan bisa diterima. Kemudian dapat dibagi dalam satuan lebih. Artinya di sini itu kecil sampai yang paling besar. Kalau di mulai dari 25.000. Nah, kemudian uang juga bisa nilai dari suatu barang nantinya. Nah, mulai dari yang terkecil sampai yang terbesar bahkan yang berat. Jumlahnya mencukupi. Artinya uang ini nilainya itu harus bisa mencukupi pada kadar nilai barang tertentu. Nilainya juga stabil dan bisa memenuhi segala kebutuhan masyarakat. Artinya masyarakat dari kalangan itu bisa uang. Nah, berikutnya di sini namanya jenis uang. Jenis uang ada dua jenis yang namanya uang di sini, yaitu ada uang giral. Uang kartal yaitu uang yang dikeluarkan oleh pemerintah melalui bank sentral atau istilahnya biasa digunakan oleh namanya Bank Indonesia selaku banker of bank. Kemudian giral ini ada uang masyarakat seperti cek, bilet giral, yang sejenis. Jadi uang ini dikeluarkan oleh bank umum. Nah, jadi uang giral itu adalah uang yang dikeluarkan oleh bank umum berupa berharga seperti cek dan yang lainnya. Kemudian berikutnya di sini ada namanya fungsi. Jadi uang dalam kehidupan kita ini mempunyai beberapa fungsi. Jadi uang sangat dibutuhkan oleh manusia. Nah, pertama, fungsi uang itu adalah sebagai alat tukar atau medium of change. Jadi semua transaksi-transaksi yang sifatnya seperti di pasar atau yang di luaran ini juga uang itu paling utama itu adalah sebagai alat tukar. Dan ada ini sebagai fungsi asli ya. Fungsi asli itu salah satunya itu adalah sebagai alat tukar. Kemudian nanti ada fungsi turunan nantinya. Nah,
Itu fungsi aslinya di sini itu adalah alat yang kedua itu adalah jadi dengan uang orang bisa menghitung atau menaksir nilai suatu barang. Kemudian kekayaan seseorang juga bisa dihitung juga berdasarkan yang namanya uang. Nah, kemudian itu diketahui dengan menggunakan namanya uang. Di sini uang mempunyai peran yang sangat penting karena berkaitan dengan nilai suatu barang. Nah, kemudian ada standar pembayaran di masa depan. Jadi menggunakan untuk alat transaksi pembayaran di masa yang akan datang. Jadi kalau ada yang masih mungkin sebelumnya belum masih menggunakan barter, kemudian ada yang sifatnya hutang ataukah bisa juga pembayaran tersebut bisa menggunakan namanya uang. Nah, apalagi pada era zaman sekarang uang itu sudah otomatis menjadi alat pembayaran sah, kemudian kan untuk pembayaran saat ini dan juga di masa yang akan datang. Kemudian ada nilai. Nah, nilai mata uang ya, di sini ada nilai yang tertera pada masing-masing uang, yaitu nilai nominal. Jadi pada uang itu ada nilai nominal yang biasa tertulis berdasarkan angka yang setiap sudutnya terdapat angka nilai nominal uang tersebut. Jadi setiap sudut uang di Indonesia terutama itu ada nilai yang tertulis atau tercetak tergantinya. Jadi ada yang 1.000 sampai yang 100.000. Yang dijadikan uang itu. Jadi nilai intrinsik ini adalah nilai bahan untuk digunakan atau yang dibuat sebagai uang. Jadi uang kertas, uang logam, logamnya itu sendiri disebut dengan nilai intrinsik dan kertas ya pastinya kertas yang digunakan itulah sebagai nilai intrinsiknya. Nah, keduanya ini mempunyai nilai tersendiri. Kemudian ada pengertian lembaga keuangan yang ada di sekitar. Jadi di sini sebelumnya masalah uang ini juga sebenarnya mempunyai peran yaitu alat pemindah. Jadi seseorang juga bisa dikatakan kaya atau apa karena juga bisa memiliki uang. Nah, uang juga bisa digunakan sebagai alat pemindah kekayaan seperti orang yang dulunya punya tanah kemudian dijual dan diterimalah yang namanya uang. Nah, ini juga sebagai maka bisa dikatakan uang itu sebagai alat pemindah kekayaan. Kemudian karena yang namanya uang erat dengan lembaga keuangannya. Paling tidak di sini saya jelaskan sedikit berkaitan dengan sumber uang itu sendiri. Yaitu ada lembaga keuangan sebenarnya dijelaskan di sini kaitan dengan lembaga keuangan karena masyarakat tentunya harus ada yang mempunyai kebijakan otoriternya. Paling tidak pengendalian uang itu tidak sebebas-bebasnya. Nah, di sini ada pengertian lembaga keuangan. Lembaga keuangan adalah lembaga yang mempunyai kegiatan utama menghimpun dan menyalurkan dana dengan motif untuk mendapat keuntungan. Nah, ini salah satunya yang biasa disebut dengan atau lembaga non-bank juga ada. Nah, di sini ada yang namanya lembaga biasa ada juga dengan lembaga keuangan bukan bank. Nah, ini biasa ada seperti koperasi atau sejenisnya. Ada juga BMT. Itu juga sebagai lembaga keuangan non-bank atau bukan bank. Kemudian lembaga keuangan bank. Nah, ini sudah diatur berdasarkan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 1900. Dana bentuk kredit atau bentuk-bentuk lainnya. Jadi bank sudah diartikan berdasarkan undang-undang yang sudah ada di negara Indonesia, di mana bank itu kemudian menghimpun atau masyarakat menabung, tapi juga bisa disalurkan kembali oleh bank dengan pinjaman agar
proses perekonomian terus berjalan. Nah, kemudian tugas pokok perbankan. Nah, ini. Jadi uang yang berada di pasaran atau berada pada diri kita ini sebenarnya asalnya jelas, yaitu berasal dari bank. Nah, karena tugas bank itu sendiri ada bagian-bagiannya. Jadi ada bank Bank Indonesia selapnya, artinya bank yang memang menaungi beberapa bank di bawahnya yang bertugas nanti mengawasi, mengontrol. Kemudian juga sebagai pengawas keuangan. Nah, kalau bank umum dia akan pada sini itu menghimpun dana dari masyarakat dalam bentuk simpanan. Kemudian menurunkan dana tersebut ke masyarakat kembali kemudian dalam bentuk pinjaman. Nah, yang ketiga yaitu memberi jasa lainnya. Bisa saja transfer uang, menerima pembayaran listrik, telepon, pajak dan lain-lainnya. Sekarang ini sudah lebih banyak lagi fungsi dari uang yang ada di bank. Kemudian jenis-jenis bank, ya, ada bank umum di sini. Bank yang dalam kegiatan utamanya memberikan jasa dalam lalu lintas pembayaran. Jadi bank umum ini sebagai lalu lintas pembayaran bisa juga menerima penyimpanan dan juga pinjaman. Nah, kemudian ada bank perkreditan rakyat. Dalam kegiatannya tidak memberikan jasa dalam lalu lintas pembayaran, dia hanya khusus untuk memberi pinjaman kepada masyarakat. Kemudian bank sentral. Bank sentral adalah bank yang bertugas mengatur peredaran uang Indonesia yang bernama MISA nih. Kemudian ada lembaga keuangan bukan bank. Nah, ini salah satu yang mengelola keuangan atau uang yang ada di masyarakat itu juga namanya lembaga keuangan bukan bank. Nah, ini berbeda dengan bank. Lembaga ini tidak diizinkan menghimpun dana dalam bentuk tabungan. Kegiatan utamanya adalah menghimpun dana dalam bentuk kertas berharga dan kemudian menyalurkan untuk membiayai kegiatan investasi perusahaan atau konsu. Jadi ini lembaga keuangan non-bank ini banyak jenisnya di Indonesia, salah satunya bisa berbentuk koperasi, CU, dan yang lainnya. Nah, ini karena uang itu sendiri tidak bisa lepas dari yang namanya lembaga keuangan tersebut. Nih, lembaga keuangan ada juga asuransi di sini, lembaga pensiun nantinya, kemudian pegadaian juga sebagai bentuk lembaga keuangan bukan bank. Oke, sampai di sini. Jadi saya tekankan kembali bahwa yang namanya uang dalam kehidupan ini mempunyai sebaik uang adalah segala bukan tidak membutuhkan, tapi uang adalah mungkin memberikan modal. Jadi tadi ada istilah uang bukan segala-galanya, begitu ya Pak ya. Jadi uang ini berasal memang dari bank, kemudian didistribusikan ke seluruh masyarakat. Jadi sangatlah menariknya sejarah uang, kemudian jenis uang yang kita untuk tukar menukar. Ini nilai jenis atau tanyakan
untuk bargaining. Silakan. Ada pertanyaan? Ya, pertanyaan dari kita. Nah, ini saya mau tadi materi Pak Gubernur mengatakan uang adalah segalanya. Saya namanya miskin itu pasti tadi segala. Jadi kalau kita kecil itu tidak punya uang, mana dikatakan kayak begitu. Wah, alam kayak pada masa itu dari Pak Guntur. Pendapatnya, mengapa dikatakan uang itu adalah segala-galanya, sedangkan orang miskin itu tak punya uang. Berarti sama orang miskin tak bisa tak punya uang. Susah ya. Entah kita ini kan bahwa bisa mendapatkan masyarakat yang miskin. Maunya megang duit ya. Baik, terima kasih Bu Irna selaku moderator yang disampaikan oleh Bu Gustina berkaitan peran uang, di mana uang itu mempunyai peran dalam kehidupan ini segala-galanya memang membutuhkan uang, tapi segala-galanya juga tapi uang bukanlah segala-galanya, tapi sebagian uang adalah segala-galanya. Jadi memang kehidupan kita ya begitu, kehidupan kita sekarang ini memang memerlukan
bukan segalanya itu uang. Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari kita tetap memerlukan yang namanya bertransaksi untuk berjaga-jaga. Jadi uang ini dalam ilmu ekonomi itu ada yang tiga fungsi utama, fungsi sebagai fungsi sah, kemudian yang kedua yang datangnya tiba-tiba, maka uang inilah penyelamat kita. Uang itu mempunyai peran yang sangat penting. Kalau yang transaksi sehari-hari yang memerlukan namanya uang. Nah, itu orang sampai sekarang ini masih memenuhi kebutuhan sehari-harinya menggunakan uang, sehingga mereka tuntutan kerja keras hanya tidak lain untuk mencari uang. Nah, bagi sebagian orang yang tidak lagi kerja keras untuk uang, tapi orang sudah memikirkan bagaimana untuk orang, bukan lagi orang bekerja keras untuk uang. Nah, itu yang sudah buka pikirannya, yang sudah mengubah manusia ini tidak akan kerja keras setiap waktu hanya untuk. Jadi baiknya bagaimana uang kerja keras untuk kita, disitulah kita bisa akan terus memenuhi kebutuhan kita sehari-hari. Dan segala-galanya tetap bisa terpenuhi. Maka uang ini memang apa tetap memerlukan uang. Nah, meskipun katakan bahwa uang juga bukan segala-galanya. Kenapa? Karena kita untuk bahagia saja itu untuk senang tidak mesti harus menggunakan uang. Karena masih ada yang bisa kita gunakan dengan hal-hal yang bisa dalam hidup ini. Kemudian yang kedua tadi kaitan dengan orang miskin, berarti tidak bisa bahwa uang itu justru yang sampai saat ini orang miskin itu perjuangkan sampai saat ini juga tidak hanya itu hanya uang, karena mereka merasa bahwa mereka sangat membutuhkan yang namanya uang kebutuhannya. Nah, jadi jelas kalau di situ bahwa memang uang ini sangat diperlukan oleh mereka, tapi karena kehidupan tidak sama, maka ya uangnya juga otomatis tidak sama, sehingga banyak kebutuhan-kebutuhan mereka yang juga tidak terpenuhi secara maksimal. Beda halnya dengan orang-orang yang mereka butuhkan bisa terpenuhi. Nah, kemudian ada juga yang dibutuhkan kenapa pemerintah selalu hak sebagai mencetak pemerintah itu lembaga pertama yang harus bertanggung jawab berkaitan dengan kemiskinan yang ada, apalagi di Indonesia jelas diatur berdasarkan Undang-Undang 1945 pasal 34. Di sana jelas semuanya orang miskin itu adalah tanggung jawab negara. Nah, kenapa pemerintah tidak mencetak uang, kemudian uang itu diberikan saja kepada orang miskin? Otomatis mereka juga akan menikmati kehidupan mereka sama dengan kita, bisa sama dengan yang lainnya. Maksud saya tadi, mereka juga bisa memenuhi segala kebutuhannya, karena melihat uang tadi dengan istilah uang adalah segala-galanya. Nah, sebagai manusia, dengan begitu kan logikanya kalau orang miskin tadi bisa hidup sama, mereka bisa hidup dengan layak, kemudian bisa memenuhi segala kebutuhan kita, mau memberi uang orang satu. Kemiskinan dianggap selesai. Baik, kelihatan menurut kacamata kita logikanya benar, tapi sebenarnya pemerintah juga harus menjaga tentang yang namanya nilai uang itu sendiri, karena peredaran uang yang beredar di masyarakat itu sebenarnya sudah dikatakan supaya
tetap terjaga. Kalau seandainya uang yang dicetak itu semaksimal mungkin atau sebanyak-banyaknya kemudian disebarkan kepada masyarakat, apalagi diberi kepada orang miskin yang itu juga nantinya akan nilai uang itu, baik itu nilai nominalnya terutama. Kenapa? Karena ketika uang terlalu banyak dari masyarakat, maka nilai uang itu nanti semakin tidak ada nilainya. Yang sederhana saja, kalau nilai uang itu tidak dikendalikan, maka bisa saja makanan yang sekarang harganya bisa, kalau semua orang sudah banyak memegang uang, uang bukan lagi dianggap sebagai kebutuhan bagi mereka, sehingga uang akan tidak ada nilainya. Kemudian kalaupun ada nilainya, uang tersebut bisa tiba-tiba mempengaruhi harga pasar yang luar biasa. Pada saat membeli makanan yang bisa dengan harga 5.000, bisa saja nanti makanan itu dijual dengan harga 50.000, bahkan sampai 500.000. Karena kata orang yang jual, dia juga sama-sama punya banyak uang. Nah, kalau begini yang terjadi, maka bahaya juga dengan nilai uang itu sendiri. Maka pemerintah mengatur supaya uang yang beredar di masyarakat ini tetap berada di zona amannya. Kalau seandainya memang maka yaitu salah satu kebijakan itu adalah kebijakan moneternya, kebijakan di bidang keuangan. Salah terdapat namanya kebijakan penentuan tingkat suku bunga. Ya, jadi satunya itu adalah cara pemerintah untuk beredar di masyarakat terlalu banyak. Dengan naiknya tingkat suku bunga, maka masyarakat yang punya uang tidak lagi disimpan di bawah bantal tidurnya lagi atau di lemarinya. Justru uang itu nanti akan ditabung pada bank karena melihat bunga yang tinggi, sehingga bunga yang ada juga hatian masyarakat nasabah akan berbondong-bondong datang ke bank untuk menyimpankan uangnya. Nanti bukan hanya kebijakan Scott, ada juga kebijakan-kebijakan lainnya. Mengumumkan bank, ya, tapi mereka ada pertimbangan tertentu yang dikhawatirkan di rupiah itu nantinya akan rusak gara-gara terlalu banyak. Jadi peran atau sudut pandang yang berkaitan dengan masalah uang yang sampai saat ini orang sebagian mendewa-dewakan yang namanya uang. Bahkan dianggap besar, semuanya bisa diatur karena uang. Nah ini. Mungkin saya kembali kepada Bu Irna. Dari pertanyaan khususnya tadi sudah dijelaskan oleh Pak Turut lengkapnya, terperinci dan jelas, di mana uang ini manfaatnya sangat besar sekali. Bukan berarti uang aja, kalau pendidikan sampai S1, S2 ataupun S3 ini juga membutuhkan uang. Jadi uang memang itu segala-galanya bagi manusia. Dan uang orang miskin pun juga bukan punya uang orang miskin.
Alhamdulillah sudah jelas. Ya, memang saya perhatikan tadi memang sangat jelas sekali. Anak kita yang kirim uang, saya pun malu. Mungkin lagi ada mengenai peran uang. Sebenarnya kalau tanya memang buat saya uang jelas segala-galanya. Bahkan kalau tidak semoga tadi yang dijelaskan oleh Pak Guru sangat bermanfaat bagi kita semua. Bagi kita semua. Oke, baik, terima kasih Bu Irna selaku moderator. Tadi kita jelas mendengarkan tentang materi yang disampaikan oleh Pak Guntur, peran uang dalam kehidupan. Ya, sangat bermanfaat sekali untuk kehidupan kita. Semoga dapat berguna bagi kehidupan kita. Tidak panjang lebar lagi, saya tutup. Materi kita pada pagi hari ini. Kalau ada salah kata, mohon dimaafkan. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.